Bon, les amis, je vous avoue que j'aurais aimé ne pas avoir à faire cette vidéo, mais j'aurais aimé que ce soit un bon petit putaclic, mais non, encore une fois. Je vous avoue que je suis un peu en deuil, je viens de perdre ma femme, les amis. Bon, allez, cesse de plaisanterie, je vais t'expliquer direct. Tu vois, le trépied se barre, même lui, il chiale. Attends, faut que je le recale. Ok, c'est bon, j'ai chialé 2-3 secondes et puis j'ai pu reprendre, j'ai réussi à caler cet imbécile là, il me casse la tête là depuis ce matin. Bon, bah, comme tu peux le voir, je suis en train de noyer ma peine dans la forêt, hein. Ma 250 RMZ Suze m'a quitté. Enfin, du moins, je pensais qu'elle m'avait quitté pour toujours, mais j'ai une petite lueur d'espoir. Donc, comme tu l'as vu, donc, je te mettrai la vidéo ici ou je te la mettrai en plein écran. Alors, les gars, je faisais un tour de bacon. Et là, un bruit chelou au niveau de mon moteur. Donc, je vous fais écouter. Pour les connaisseurs, n'hésitez pas à me dire ce que c'est. Attendez, je vous fais écouter. À mon avis, ça sent pas bon. Putain. Alors, attends, je vais me mettre à pas écouter ce bruit. Vous entendez déjà un peu? Si tu me suis pas sur TikTok, bah, tu peux aller me suivre. Voilà. Je t'avais publié cette vidéo où je faisais ma petite balade. Donc, étonnamment, je n'avais pas filmé, j'avais pas mis mon téléphone ce jour-là. Je voulais vraiment me balader sans faire de vidéo. Donc, du coup, bah, j'ai pris un TikTok au moment de la panne, hein. Je roulais et d'un coup, bah, tu vas voir dans la vidéo, de toute façon, j'entendais ce petit tac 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 tac, tu sais, dans le moteur. Donc, je me suis dit, pas bon, je pense que je vais éteindre la bécane. Et je me suis dit, tiens, je vais faire un TikTok parce que j'ai absolument aucune idée, vu que je suis pas mécano de la panne. Je fais un TikTok, il était quoi, peut-être 14-15 heures, 16 peut-être. Je le mets en ligne et là, gros, le TikTok a pété, gros. Enfin, pété, vu que je suis pas trop développé sur TikTok, franchement, en 2 jours, il est à 13 000 vues et il a plus de 13 000 vues, il commence à monter. J'ai eu beaucoup de commentaires, donc c'est vraiment incroyable, les gars, vous êtes vraiment trop cool. Voilà, je l'ai publié pendant 1 heure ou deux, et ouais, il n'a pas trop fait grand chose. C'est dans la soirée vraiment où ça a commencé à monter, à monter. J'ai eu plein de commentaires de mecs. J'ai eu toutes les réponses, tout style de réponses, donc voilà, merci beaucoup. Mais au final, j'ai eu la source du problème vraiment. Donc voilà, comme tu peux le voir, j'ai eu plein de commentaires. Donc j'ai eu de tout, hein. Franchement j'ai eu des ressemblances, j'ai eu de tout. Donc il y a beaucoup de gens qui m'ont dit que c'était que je pourrais rien y faire, c'était le moteur qui était mort. Il y en a qui me disaient que ça viendrait des plaquettes de frein, bon ça je pense pas. Soupape ou pignon, on m'a beaucoup dit ça aussi, soupape ou pignon, d'arbre à cam, dévissé. Qu'est-ce qu'on m'a dit d'autre? Pneu crevé arrière, bon ça je pense que c'est une blague. Mais voilà, on m'a dit pris pour que ce ne soit pas le vilo. Pareil, moi tu me dis ça, je connais pas, hein. Après on m'a dit aussi revends là, les RMZ c'est pas très fiable. C'est ce qu'on m'a dit aussi, mais bon moi depuis tout petit je suis Suze et j'adore ça, donc bon après voilà, c'est comme ça, hein. On m'a dit roulement de bielle, ma bielle est morte, on m'a dit ton piston est de travers et il défonce ton cylindre. Voilà, j'ai eu toutes les réponses. Voilà, n'hésite pas à me suivre sur TikTok, tu peux aller dans les commentaires et voir cette vidéo. Voilà, on a 13 400 vues, donc c'est vraiment trop cool. Je pensais pas, voilà, je me suis dit tiens je vais faire un TikTok, je vais pas avoir de réponse, et au final j'ai eu beaucoup de réponses, donc trop cool. Et puis dans mon deuxième TikTok juste après, tu peux voir la moto sur le bloc, hein. Je sais pas si on va bien voir, elle est en pièces, clairement. Enfin, le moteur est en pièces, mon pote l'a démonté. Donc voilà, du coup, je me suis dit la meilleure solution, source sûre, c'est d'appeler clairement mon pote parce que moi, lui, j'aurai la réponse directe. Et lui, il s'y connaît vraiment au niveau mécanique et son père aussi. Donc voilà, je l'ai appelé, il m'a dit écoute, ce soir, tu me l'emmènes. Donc j'ai eu de la chance parce que moi, je roule dans les bois, mais bien perdu, des fois, je connais pas. Et ça m'aurait pris en plein milieu des bois, j'aurais été un peu dans la merde, je t'avoue. Heureusement que j'ai pris le téléphone. Et là, j'ai eu de la chance. Tu ne deviendras jamais, ça m'est arrivé pile poil quand je sortais d'un bois et j'arrivais dans une ville, dans un petit village. Donc du coup trop cool, je me suis mis sur le bord de la route, j'ai appelé renfort et puis on est venu me chercher en camion, donc ça c'est trop cool, heureusement que ça m'est arrivé à ce moment-là. Donc voilà, j'ai fait une belle balade, j'ai découvert de plein de nouveaux endroits, je me suis dit putain je vais pouvoir filmer et tout, ça va être trop cool. Et voilà, il se passe ce petit bruit que j'entends. Je roule, tu sais, en roulant, tu vois, c'était vraiment en roulant. Et là j'entends ce petit claquement là. Du coup je regarde, j'entends, point mort. Et puis là j'accélère et là ça s'amplifie. Bon, j'éteins, j'appelle mon pote, il me dit écoute gros, là rallume pas, c'est un conseil. Et puis on est venu me chercher. Donc le soir même, je l'emmène à mon pote, et puis lui, c'est un malade de la mécanique, ce qui fait que je lui dis écoute, prends le temps et tout. Tu peux être sûr que dans la nuit, il avait tout démonté, voilà, des photos à l'appui. Je peux prendre du dessus, tu verras. Ça, c'est de la limaille, ça? Je sais pas si c'est l'animal ou c'est les bulles. C'est des grumeaux. Non, putain, mais c'est de l'animal, mon con. Mais non. C'est l'animal ou c'est des bulles? Goûte. Ah. Ouais, l'animal. Non. C'est fou, regarde le gris que ça fait. Mais du coup, c'est grave, du coup. On va sortir la ligne d'échappement. Vas-y.
Pour regarder s'il n'y a pas quelque chose qui se passe de milieu d'échappement. Vas-y. Pour regarder. Tout ça il a fait en une nuit et il m'a dit je dormirai pas tant que je trouverai pas le problème, donc c'est vraiment un ouf, je le remercie, c'est trop cool, lui il adore ça, lui limite ça le faisait plus chier que moi, il m'a dit tant que je trouverai pas le problème, je dormirai pas. Je lui ai dit tu fais ce que tu veux gros, mais 2 jours après, enfin un jour après, même dans la nuit, il m'a dit ce que c'était, donc en gros je l'ai appelé ce matin pour qu'il me confirme ce que c'était vraiment parce que moi j'ai pas trop compris, il m'a dit en gros c'est la cloche d'embrayage et qu'en gros il y avait le kit distri tender chaîne distri à changer. Voilà, donc moi je parle un peu chinois là, j'y connais pas trop grand chose, mais ça va peut-être parler à ceux qui s'y connaissent. Donc voilà, c'est ça à changer. Il m'a dit que tu en aurais pour moins de 1000 balles, donc un bon 900 balles je pense, 800, 900 ou 1000 balles je pense. Ce qui fait que ben, ça fait chier quoi. En 3 semaines, oui, en 3 semaines la moto, t'as vu la première vidéo, ça fait 3 semaines que je l'ai, et en 3 semaines, eh bien, je peux plus en faire. Alors en sachant que j'avais acheté tous les équipements, je t'avais pas présenté, je crois que si ma dernière vidéo, je crois que je t'avais présenté ma tenue, et puis je me suis acheté les bottes, donc j'avais l'équipement complet. Les bottes, j'ai pas pu les faire en vidéo, ben voilà. Ok les gars, je vous présente les nouvelles petites bottes pour le motocross que je me suis acheté. Elles sont incroyables. Attention, unboxing des bottes. Si j'y arrive, de l'autre côté. Waouh. Elles sont très propres. Alors je fais du 44 en godasse et là c'est du 47 comme tu peux voir. Voilà, elles sont très très belles. Shot. 47 hein mon pote, j'ai pris. Bon, faut dire qu'en 3 semaines je l'ai bien rentable. J'ai fait masse de vidéos, masse de TikTok, donc ça c'est trop cool. Mais en 3 semaines j'ai plus ma moto non plus. Donc comme il m'a dit et comme faut se dire, hein, on n'y peut rien, il m'a dit ça t'y peux rien, parce que étonnamment j'ai fait la vidange et ça s'est passé juste après la vidange, je me suis dit putain c'est trop, j'ai fait la vidange mal et tout, il m'a dit que faudrait pas que tu trouves du, merde comment ça s'appelle, j'ai oublié le nom là, le truc gris là quand tu fais la vidange dans le moteur là, je sais plus comment ça s'appelle, bref, du limaille je crois, c'est ça, ouais du limaille, donc pareil tu peux aller voir dans le TikTok, on a fait la vidéo, elle est sur YouTube Short aussi, je crois qu'il y en avait, je sais pas trop. Et donc, vu que j'ai fait ma vidange et après j'ai fait une bonne balade d'une heure, enfin tu sais, je l'ai laissé tourner après la vidange, voilà, histoire que tout se mette dans le moteur bien. J'ai fait une balade genre d'1 heure et demie, tout s'est bien passé. Et c'est après la deuxième balade après la vidange qu'elle a fait ça. Donc bon, il m'a dit c'est pas dû à ta vidange, tu l'as bien faite, voilà. Et il m'a dit juste que c'est un truc qui peut rien quoi. Et c'est même pas la faute de l'ancien proprio, c'est juste ça doit arriver, ça arrive. Faut savoir que j'ai pas de chance avec mes motos, j'en prenais soin de ouf, tu sais, à chaque sortie je la nettoyais, je graissais la chaîne et tout. Mais malheureusement voilà, la mécanique, on n'est pas dans le moteur. Et quand ça doit arriver, ce qu'il m'a dit, et c'est la vérité, ben t'es pas dans le moteur quoi, tu peux rien. Donc juste il m'a dit gros, mais je juste dis gros, t'as pas de chance. T'as pas de chance. Bah ouais je sais que j'ai pas de chance, donc ce que je vais faire, j'ai décidé, je roule à vélo maintenant. Comme ça au moins je suis sûr de rien péter, si peut-être la chaîne ou le guidon. Mais ouais, j'ai vraiment pas de chance avec les bagnoles. Mes 2 premières, t'as vu, j'ai eu des problèmes, je l'avais déjà dit. Et puis ma première Suzuki RM 85, j'avais des problèmes. Et là ma deuxième RMZ, problème. Donc j'ai vraiment pas de chance avec la mécanique moi. Donc je dis je vais mettre des rollers au pire. Je vais rouler en me déplaçant en roller, comme ça au moins dans les bois ça sera cool. Mais donc voilà, j'ai eu la source du problème, au moins ça me rassure, juste ça me rassure de savoir ce que c'est, même si j'y carre pas grand chose, au moins je sais ce que c'est, je sais que c'est pas de moi, c'est pas de l'ancien proprio, et de toute façon même si ça aurait été de l'ancien proprio, quand tu l'achètes d'occasion comme ça, l'ancien proprio, tu peux pas trop tenir compte, lui il y peut rien, tu vois. Mais bon, là c'est pas lui, c'est pas moi, c'est personne, c'est juste pas de chance. Donc voilà, il y aura plus de balades pendant un moment, si je mens, il y aura des balades, pourquoi parce que comme je te dis, j'ai fait des vidéos à l'avant, j'en ai plein, et là, soit à l'affût, donc faut savoir que vendredi là, qui arrive, soit à l'affût parce qu'il y a un nouvel Urbex qui sort de nuit. Donc je t'invite à aller le voir si, pour ceux qui aiment les Urbex, qui attendent les Urbex, le dernier vous avez bien plu. Et puis la semaine prochaine, série de 3 épisodes, balade avec les copains, donc avec ce fameux Lulux, dédicace à toi, qui est très très chaud en mécanique et qui roule bien aussi. Donc on a fait des balades avec lui, on était 5, on est parti rouler dans un endroit que je connaissais pas et fort sympa. Donc voilà, je t'ai fait des vidéos, je t'ai fait en 3 parties de 15 minutes. Donc faut savoir qu'il y a des balades dans les bois, démonter un petit peu de l'impossible. C'est genre, t'as vu ça sur YouTube, c'est pas de l'impossible je t'avoue, mais c'est un petit peu démonté raide, j'avoue j'ai galéré. Et la 3ème partie gros, on va sur un terrain de cross. Ça va être très très cool, donc n'hésite pas à être à l'affût sur YouTube. Ça arrive la semaine prochaine, comme je dis cette semaine Urbex. Et la semaine prochaine, premier épisode de la balade à 3, enfin la balade à 5 avec les copains. Il y aura 3 parties, donc là c'est la première partie que je te balance. Donc mec, je te dis soit à l'affût, active les notifs. Et donc voilà, moi je pense que j'ai rien à rajouter, hein, juste que j'ai le seum monumental parce que voilà, moi que ça me faisait un moment que je me décidais, je mettais de côté pour me racheter une bécane. Et là je te mens pas, donc ça fout la mort, tu peux comprendre. Mais voilà, ce qu'il faut dire c'est que juste il peut rien, ça c'est un truc qui peut rien. Donc voilà quoi, je suis piéton maintenant. Plus de bécane, j'étais à fond dedans, je m'étais remis et du coup maintenant quand je vais sur YouTube que je me balade, j'ai des notifs, j'ai des recommandations de youtubeurs moto vu que je me suis bien saigné ça. Je t'avoue que j'ai plus trop envie de regarder en ce moment, j'ai envie de dire ignorer, ignorer la recommandation, tellement que j'ai la mort. Je vais me lever et je finis sur ça moi en tout cas. Donc voilà, c'était pour t'informer parce que je te dis tu peux aller me suivre sur TikTok, hein. Tu peux aller voir les commentaires si ça t'intéresse et puis me suivre sur YouTube et puis Instagram. En tout cas je te laisse là, c'est juste pour t'informer de la petite moto, la petite maladie qu'elle a. Voilà, c'est plus un coma pour l'instant. Et voilà quoi, j'ai la mort. Allez, je te dis ciao.